сейчас хотят усадить Путина за стол переговоров на условиях Киева. Как все-таки одно перетекает в другое? Мы хотим понять. Москва реально хочет переговоров, потому что проигрывает, да? Это мы уже установили. Или же, так сказать, это часть плана по продолжению войны, войны на истощение в частности, а он предполагает долгие, ни к чему не ведущие переговоры, а тем временем это передышка, это возможность перегруппировки сил. Чего здесь больше и какую роль должны выполнить переговоры? Это важный вопрос, потому что нас слушают и чиновники украинские, кстати сказать. Их не надо убеждать, они и без нас знают, что не надо ни на какие переговоры, ни в какую мутную, блудную с Путиным не входить. Ну, хорошо, как если мы это вот озвучим, об этом поговорим, проанализируем это. Вот что вы думаете по этому поводу? Я думаю, что переговоров не будет и переговоров быть не может. Переговоров быть не может, поскольку ни украинская сторона, ни российская сторона на эти переговоры не пойдут на тех условиях, на которых их хочет проводить противная сторона. Угу. И я не думаю, что эта война может закончиться через переговоры. Эта война может закончиться через капитуляцию противника. Я не думаю, что вообще войны, где погибло уже там с двух сторон по 100 тысяч плюс человек, могут закончиться через переговоры. Мне кажется, что это невозможно. Это во-первых. Во-вторых, как мы уже, в общем, по-моему, согласились, Путин после 10 месяцев войны не изменил внешнеполитических задач, стоящих перед Российской Федерацией. Вот они как состояли в захвате Восточной Европы, да, причем именно всей Восточной Европы, так, так они остаются вот такими же задачами на данный момент. И то, что опять же озвучил Патрушев там несколько дней назад, что мы воюем с НАТО, говорит о том, что Российская Федерация воюет с НАТО. И война с НАТО заключается в поставленной изначально задаче захвата всей Восточной Европы. Вот как эта задача стояла, так она до сих пор и стоит. Поэтому, кстати говоря, я вообще не исключаю, что вот это вот новое там, сухопутное наступление, которое планируется, оно планируется. Да, оно планируется. Новая армия проводит, ну, не очень успешно проводится мобилизация, но тем не менее проводится мобилизация. И как только Путин наберет достаточное количество сотен тысяч солдат, он их бросит в наступление. Он их бросит в наступление прежде всего, естественно, из Беларуси в направлении Киева. И будет все-таки Беларусь, да? Вы придерживаете концепции севера. 100%. Да, и будет предпринята. Я тоже так, кстати, считаю. Я тоже так считаю. Попытка, вторая попытка захвата Киева. Но я бы не удивился, как это, может быть, не дико звучит, да, потому что вроде бы на фоне всех этих поражений, как бы, наверное, мол, нужно поосторожнее было бы. Но я бы не удивился, если бы мы вдруг стали свидетелями того, что одновременно еще предпринято наступление в Прибалтику. Потому что Путину очень важно повышать градус агрессии. Этот градус агрессии он планировал, ну, на уровне риторики, мы это слышали эти 10 месяцев, да, повышать через использование ядерного оружия. Сейчас, как бы, вы правы, отступило вот эти ядерные угрозы, они как бы чуть-чуть как-то отступили на второй план, да, уже не столь они как бы жестко, да, нам озвучиваются. И я думаю, что для этого есть две причины. Ну, во-первых, стало ясно, что уже никто не боится. Да, ну, не знаю, причина, да, уже никто не боится. Вот первое время все при слове ядерное как-то вздрагивали, да, а сейчас уже, ядерное, тем более люди как бы, ну, так, простой избиратель, он не очень понимает, там, что такое тактическое ядерное оружие. Он как бы считает, что тактическое ядерное оружие это так, типа, я тут не знаю, стрельба из мелкокалиберной винтовки. Вот. Поэтому как бы ядерные угрозы, вот они уже не сработали на уровне блефа, на уровне шантажа, ничего не сработало, поэтому, ну что сейчас об этом каждый день говорить. А повышать градус агрессии нужно, да.
Поэтому мы еще посмотрим, куда направлены будут российские войска. Понимаете, он дурилка картонный. Вот ему руку засунули и им шевелят. И от этого у него все это отчаяние. А ты також веришь, что Герасимов має що особливе? Розумієш? Я не можу от що зрозуміти. Він був начальник Генштабу. Значить, він теоретично розробляє операції, можливо, вдалі, які він перепасує виконавцям. Для чого йому зараз іти у виконавці? Воно ж може не вийти. А так він розпланував операцію і завжди може сказати Путіну, що бачите, як я талановито все зробив, а воно не вийшло. От давай, Тарас, підключили його, подивимося, як зараз буде. Тобто твій висновок з приводу Герасимова який? Висновок який? До чого це робилось? Призначення Герасимова – це, швидше за все, передвісник підготовки російського наступу. Про це сьогодні сказав міністр оборони Олексій Резніков, я тут з ним згоден. Тому, якщо він сам себе призначив на цю посаду, це означає, що вони готують наступ. Наступ готують вони, швидше за все, на лютий, можливо, початок весни, поки ще немає цієї весняної розпутіці, так званої, поки що ґрунт дозволяє просуватися важкій техніці. Тобто вони хочуть щось до річниці. Ми знаємо, ми ж маємо справу з фетишистами. До річниці вторгнення 24 лютого 23 року вони будуть готувати. Тому такий наступ, швидше за все, вони планують на лютий місяць. А тепер скажи, що можеш про Соледар. У тебе і сюжети цікаві є, у Фейсбуці я бачив і так далі. Розкажи нашим глядачам, що ти можеш про це сказати. Ну, я можу сказати тільки те, що каже Генеральний штаб Збройних сил України. Офіційна, ми знаємо, інформація у нас тільки джерела, тому підрозділ Збройних сил України, сили оборони знаходяться в місті Соледар. Вони куди не виходили, оточення немає. Українські десантники, дешеві дві бригади, 46-та, 77-та. Вперто протистоять намаганням росіян їх звідти вибити, що там є гірська штурмова бригада, горні стрілки, які так само беруть участь. Ну і плюс поповнення з інших українських підрозділів. Все це фейки, зрозуміло, що Росія вже і Пригожин, і вже Шойгу, вони вже 10 разів взяли Соледар і вже вивісили на ньому російські прапори. Але правда залишається такою, що українські підрозділи стоять мужньо на обороні Соледара. Ситуація складна, в першу чергу через низькі температури, які заважають як нам, так і нашим противникам. Плюс наш противник застосовує більш, скажімо, просунуту зараз тактику бою. Я про це вже розповідав багато разів. Вони діють малими групами в складі, як правило, від 4 до 8 осіб. Цікаво, що я ще не розповідав, що росіяни використовують так звані, ну, скажімо так, це називається suicide bombers, да? Ну, їх можна назвати такі, терористи-смертники, називаємо їх це так. Групи вагнерівців, які мають на своєму озброєнні тільки гранати. Навіть зброєння мають автоматів, пістолетів, гранатами і намагаються закидати українські позиції. І вони залишають по собі білі стрічечки, це орієнтир для наступної групи. Тобто їх вбивають, але їхні ПК, там, гранати залишаються, наступна група вагнера орієнтується і рухається до цієї позиції. Тобто їхнє завдання, вони не тягнуть на собі максимум БК, помирають, але вони доправляють. От такі у них варварські методи. Ми затримали один з наших батальйонів, залізні вовки, позавчора затримали вагнерівця, до речі. От він сидів за... У нього прекрасний букет статей, значить, взяли його під Бахмутом, він сидів, у нього грабіж, смертельне ДТП і незаконний збут наркотиків. Тобто повний такий букет, що називається. Но я би хотів сказати, що такий сценарій, о якому ви говорили, все-таки я би не хотів повністю йому вірити. Да, ми розглядали такі сценарії, може бути, 5-10 років назад, і що перед нападенням на Україну. Но я должен сказати, що за останні 10 років ми дуже багато інвестували в першу чергу в оборону. І я должен сказати, ми не боїмося.
Да? Хотя бы мы, конечно, маленькие государства, но настолько много мы уже сейчас интегрированы в НАТО. И в конкретное время, тоже сейчас, у нас находится уже, скажем так, ну, более-менее серьезный контингент тоже наших друзей из Альянса. То есть, в принципе, мы из этого сценария не боимся. Но я думаю, что такой сценарий тоже не очень-то правоподобен, исключая, может быть, только один момент. То есть, если Россия, если Путин захочет, в принципе, сам начинать войну с НАТО.